Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Այո, փիանոյին նստեր եմ, քանի որ անցեալ օրը, երբ որ աս երգը սկսայ երգել պզտիկներուն դպրոցին մէջ, բոլորն ալ գիտէին եւ հետս երգեցին, անշուշտ ոչ հայերէնով, բայց անգլերէնով։ Պիտի փորձեմ հայերէնը, ինչ որ կը յիշեմ, անիկա երգեմ։ Եւ փիանոյին եկայ, քանի որ երեկ երիտասարդ մը, որ հիմա 15-16 տարեկան է կարծեմ, ասկէ 10 տարի առաջ գրեթէ, երբ որ մենք այս փոթորիկներէն անցանք եւ ուրիշ տուն մը կ'ապրէինք, քանի որ մեր տուները բոլոր ջուրերու տակ էին, եւ այս տղան 6 տարեկան էր կամ 7 տարեկան էր այն ատեն, երբ որ իր մամային հետ կու գար եւ մեզի ճաշ կը բերէին եւ ինծի շուկայ կը տանէր իրեն մաման, շատ մօտ բարեկամուհի մըն է մեր ընտանիքին։ Եւ օր մը, երբ որ ինծի տուն բերին, օթոյէն ելայ եւ գացի դուռին առջեւ կայնած էի, ելաւ օթոյէն աս Քրիսչընը եւ եկաւ ինծի եւ ըսաւ, որ Միս Ճազմին, որ ինծի Միս Ճազմին կ'ըսէր, ըսաւ, որ Յիսուս քեզ շատ կը սիրէ։ Jesus loves you very much։ Եւ ես ալ ուրախացայ, օ, ըսի, thank you, Christian, քանի որ պզտիկ տղայ մըն էր, 6 տարեկան, 7 չկար։ Գնաց օթօ, ետ եկաւ, ետ եկաւ, ըսաւ, որ Յիսուս քեզ շատ կը սիրէ։ Ըսի, որ okay, okay, հասկցայ, բայց սրտիս մէջ ուղղակի զգացի, որ Տէրը այս պզտիկ տղուն միջոցով ինծի կը յիշեցնէ կոր, որ այո, ջուրերուն մէջէն կ'անցնիս, այո, հիմա վիճակներու մէջ ես, որ գիտես, որ ինչ դժուար է, բայց Տէրը քեզ շատ կը սիրէ։ Եւ երրորդ անգամ դարձաւ նորէն ըսաւ, որ Յիսուս քեզ շատ կը սիրէ։ Ուղղակի ուզեցի լալ։ Երբ որ տղան գնաց եւ օթոն մտաւ, մաման դուրս ելաւ իր օթոյէն, քովս եկաւ, ինծի ըսաւ, որ գիտես, Հասմիկ, գիտես, Ճազմին, այս տղաս հեչ մէկուն այսպէս չէ ըսած։ So, ինծի համար ատիկա այդ վայրկեանին գիտցայ, որ Տէրը 6 տարեկան պզտիկ մը գործածեց, որ ինծի յիշեցնէ, որ այո, ջուրերու մէջ ես, բայց Տէրը կը տեսնէ քեզի։ Երեկ Բենջամինին քարոզը այդ էր, որ Տէրը երբ որ կը տեսնէր այդ crowd-ը, այդ ժողովուրդը, խումբը, սիրտը սիրով կը լեցուէր եւ կը տեսնէր ամէն մէկ անձ այդ խումբին մէջ։ Եւ այդ վայրկեանին ինծի համար այդ եղաւ։ Երեկ եկաւ, քանի որ հօրս կողմէն պզտիկ այսպէս նշանի պէս բան մը ունէի, իրեն ըսի, որ եկեղեցին, հիմա 15-16 տարեկան երիտասարդ մըն է, ինծմէ ալ մեծ է, ըսի, որ իրեն, գիտես, Քրիսչըն, ես բան մը ունիմ, քեզի պիտի տամ։ Մաման բերաւ ինծի զինքը, եւ երբ որ ներս մտաւ, առաջին բանը ինծի ըսաւ, որ օ, Միս Ճազմին, ես գիտեմ աս քու փիանոդ։ Անչափ ինծի կը հետեւի, որ գիտէր փիանոս, ըսի, որ այսօր իրեն համար փիանոյէն պիտի սկսիմ եւ այդ երգը պիտի երգեմ, որ այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Այս է այն օրն, այս է այն օրն, զոր Տէրն ստեղծեց, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք, պիտի ցնծանք եւ ուրախանանք, եւ ուրախանանք։ Այս է այն օրն, զոր Տէրն ստեղծեց, պիտի ցնծանք եւ ուրախանանք։ Այս է այն օրն, այս է այն օրն, զոր Տէրն ստեղծեց։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Երբ որ յիշենք, որ Տէրը այսօրը ստեղծեր է, նոր օր տուեր է մեզի, կեանք տուեր է, շունչ տուեր է, իրեն փառք տալու համար, ինչպէս չենք կրնար ուրախանալ։ Իրմով կ'ուրախանանք, ոչ թէ վիճակներու մէջ ենք եւ կ'ըսենք, որ աս վիճակներուն համար ես ուրախ եմ, ոչ, կ'ըսէ, որ ամէն բանի մէջ փառք տանք Տէրոջը, շնորհակալութիւնով լեցուինք Տէրոջը, քանի որ ինքը մեզի հետ է, ինքը մեզի հետ է։ Համար մը, որ ես կը ճամբորդեմ այս համարով, ան ալ Հեսուայի առաջին գլուխին 9-րդ համարն է, որ Տէրը Աստուած Հեսուայի ըսաւ, եւ ասկէ գրեթէ 12-13 տարի առաջ, երբ որ սկսայ ճամբորդել, այս համարով սկսայ ճամբորդել, քանի որ շատ տեղեր մինակս կ'երթայի, Տէրը իմ առջեւէս երթալով, ես իրեն հետեւելով, եւ հոս կ'ըսէ, որ 9-րդ համարը, քեզի չըսի՞, ահա քեզի կը պատուիրեմ, ահա քեզի կը պատուիրեմ, զօրացիր, քաջասիրտ եղիր, մի վախնար, մի զարհուրիր։ Զօրացիր, քաջասիրտ եղիր, մի վախնար, մի զարհուրիր, քանզի քու ամէն երթալու տեղերդ քու Տէր Աստուածդ քեզի հետ է։ Շատ անգամ, շատ անգամ վախը սրտիս մէջ կու գայ, արագ մը, արագ մը, եւ վիճակներ կ'ըլլայ, որ լման մինակ կը զգամ, Տէրը կը յիշեցնէ այս համարը ինծի, որ ես քեզի հետ եմ։ Ես քեզի հետ եմ։ Ճիշդ հիմա, ինչ վիճակներու մէջ որ ենք, Տէրը մեզի հետ է, խոստում տուեր է, մի վախնար, մի զարհուրիր։ Յիսուս ըսաւ, մինչեւ աշխարհի վերջը ես քեզի հետ պիտի ըլլամ։ Այո, կրնանք իրեն բանալ մեր սիրտերը։ Եւ ըսաւ, հոգ մի ընէք բանի մը համար, հապա աղօթքով, աղաչանքով, շնորհակալութիւնով ձեր բոլոր ունեցած հոգերը, վիճակները, նեղութիւնները, աղօթքի նիւթերը, ցաւերը Տէրոջը բերէք, եւ այն ատեն է, որ Տէրոջը խաղաղութիւնը պիտի գայ մեր սիրտերուն մէջ, երբ որ ընենք այդ, իրեն տանք աղօթքով, աղաչանքով, շնորհակալութիւնով։ Այո, Տէր, նեղութեան մէջ եմ, բայց գիտեմ, որ դուն կարող ես ինծի օգնելու։ Շնորհակալ եմ, որ քեզի պէս Աստուած մը ունիմ եւ անցեալ անգամ օգնեցիր, հիմա պիտի օգնես։ Այո, ըսել չէ, որ վախեր չեն գար, ըսել չէ, որ հեչ հոգ չենք ըներ։ Շատ անգամ ես քիչ առաջ post ըրի, որ train-ի տեղ մըն էի եւ այդ օրը որ հասայ, երկու օր ճամբորդելէն վերջը, անչափ փառք տուի Տէրոջը, որ ամէն տեղ Տէրը հետս էր, օդանաւ չի փախցուցի եւ հասայ օդակայան։ Երբ որ հասայ Երեւանի օդակայան, առտուան ժամը 4 էր։ Թաքսին Տէրը ինծի համար կարգադրեց։ Նոյնիսկ թաքսի քշողին տուի խաչ մը եւ Տէրոջը պատգամը տուի, որ Աստուած զինք շատ կը սիրէ, եւ անչափ ուրախ էի, որ Հայաստան հասեր եմ, եւ քանի անգամ թաքսի քշողներուն անունները Արմէն էր, Արմէն, հայկական անուններ, ես ալ իրենց կ'ըսէի, որ օ, ինչ աղուոր է, Արարատ լերան քաղաքը կ'ապրիք, այդ երկիրը կ'ապրիք, որ Արարատ լեռը կը տեսնէք ամէն ատեն, եւ ձեր անունն ալ Արմէն է։ Աստուած քեզ շատ կը սիրէ, Արմէն, կու տային խաչը իրենց եւ կ'առնէին շատ բանով, յարգանքով եւ սէրը այդ խաչը, որ իրենց ցցնէ, որ Աստուած իրենց համար Յիսուսը ղրկեց, խաչուեցաւ խաչին վրան, երբ որ հաւատան, Տէրը իրենց պիտի տայ յաւիտենական կեանք։ Երբ որ կու տամ խաչերը, այդպէս պատգամը կու տամ, շատ ցաւալի բան մը եղաւ։ Երբ որ Գերմանիայէն դէպի Հայաստան կ'երթամ, քովս երկու հոգի նստեր էին, զոյգ մըն էին, չգիտցայ ինչ կը խօսին իրարու հետ, չհասկցայ, որ հայերէն է, կամ Persian է, կամ արաբերէն նոյնիսկ խորհեցայ։ Վերջը, երբ որ տիկինին հարցուցի, որ ինչ լեզու կը խօսիք, ըսաւ, մենք հայ ենք, ամուսինն ալ ըսաւ, մենք հայ ենք։ Ուրեմն սկսայ իրենց ըսել, որ ես կ'երթամ, այո, Հայաստան, Տէրոջ խօսքը տանելու, Աստուծոյ խօսքը տանելու, եւ երբ որ խաչը հանեցի, որ հայրս բերեր է Երուսաղէմէն, եւ ուզեցի տիկինին տալ, ամուսինը մէկէն ձեռքը ասանկ ըրաւ, ըսաւ, որ չի տաս մեզի խաչը։ Ըսի, որ ինչու՞, ըսաւ, մենք չենք հաւատար Յիսուսի։ Շատ սիրտս նեղուեցաւ, ըսի, որ դուք հայ էք, այո, մենք հայ ենք, բայց մենք Յիսուսի չենք հաւատար, մենք, ըսաւ, հեթանոս ենք։ Ըսի, դուք հայ էք եւ ինծի կ'ըսես կոր, որ դուք հեթանոս էք։ Անշուշտ շատ ազնուութիւնով կը խօսէինք կոր իրարու հետ եւ շատ աղուոր կը խօսէին կոր հետս, ոչ թէ ինձ հետ չուզեցին խօսիլ, բայց խաչը չուզեցին։ Ես ալ ըսի, որ բայց Աստուած իր որդին ղրկեց։ Ըսաւ, մենք Աստուծոյ կը հաւատանք, այո, բայց չեմ գիտեր ինչպէս կը հաւատանք, քանի որ, ըսաւ, մենք արեւը կը պաշտենք։ Ըսի, դուք հայ էք եւ արեւը կը պաշտէք եւ ինծի կ'ըսես, որ քանի անգամ ըսի անիկա, որ դուք կ'ըսես, որ դուն հայ ես եւ հեթանոս ես։ Այո, ըսաւ ամուսինը։ Տիկինն ալ շատ ասանկ բանով ինծի նայեցաւ, սկսաւ հեռաձայնել, ասանկ դարձնել, ինծի ցցնելու համար, որ իրենք կ'երթան այդ տաճարը եւ արեւ կը պաշտեն։ Արեւի նշանը կար իրենց տաճարին վրայ Հայաստանի մէջ։ Եւ շատ զարմանալի բան մըն էր ինծի համար ասիկա, սիրտս կոտրեցաւ եւ իրենց ըսի, որ կը զարմանամ, քանի որ, ըսի, Աստուած որչափ սիրեց ձեզ, Յիսուսը տուաւ ձեզի համար։ Այո, ըսաւ, բայց մենք Յիսուսի չենք հաւատար։ Ըսի որ, wow, լման, ըսի, արեւը Աստուած ստեղծեր է, եւ Աստուած է որ Յիսուսը ղրկեց։ Այո, մէկ է Աստուած, բայց Յիսուս իր որդին էր, ղրկեց մեզի, որպէսզի մեզի համար մեռնի։ Պատգամը փորձեցի տալ իրենց աջ եւ ձախ կողմէն իմ խօսակցութեանս մէջ, բայց յայտնի էր որ իրենց լման սիրտը, միտքը արեւ կը պաշտեն, եւ ցուցուց տիկինը ինծի այդ տաճարին նկարը, եւ ես ալ շատ զարմացայ որ ասիկա կը պատահի կոր հայ ժողովուրդին մէջ հեթանոսներ կան։ Այո, շատ զարմանալի էր, քանի որ ուր որ գացի, ուր որ գացի թաքսիներուն մէջ, հեչ մէկը ինծի ոչ չըսաւ խաչին համար։ Բայց շատ զարմանալի էր որ այդ օդանաւին մէջ ես իրենց ծանօթացայ, եւ վերջն ալ Տէրը սրտիս մէջ դրաւ որ աղօթեմ։ Այո, աշխարհի մէջ շատեր կան որ կ'ըսեն որ մենք Աստուծոյ կը հաւատանք, բայց Յիսուսի չենք հաւատար։ Յիսուսով է միայն Աստուծոյ ճամբան։ Բայց այսօր կ'ուզեմ ըսել որ Տէրը մեզի հետ է ամէն ատեն, խոստում տուեր է, եւ երբ որ վախեր, հոգեր կու գան, դառնանք իրեն, կանչենք իրեն։ Մէկ հատը այդ երկրորդ օրը, երկու օր ճամբորդելէս վերջը գացի եւ գացի հոթել ձգեցի մեծ պայուսակս, պզտիկ պայուսակով train-ի station-ը գացի, որպէսզի train-ով երթամ մինչեւ, բան, Գյումրի, գնացքով, սորվեցայ train-ին հայերէն բառը Հայաստանի մէջ, գնացքով, եւ մարդը որ ինծի տեսաւ, երբ որ մտայ գնացքի այդ station-ը, ինծի ըսաւ. «Ո՞ւր կ'երթաս»։ Ըսի. «Գյումրի»։ Ըսաւ. «Աստիճաններէն վար պիտի իջնաս, միւս կողմէն վեր պիտի ելլես եւ հոնտեղը թիւ 2 train-ը պիտի սպասես, պիտի գայ», ըսաւ։ Ես ալ հաւատքով իրեն հաւատացի եւ գացի որ վար պիտի իջնեմ, երբ որ կամաց կամաց կ'իջնայի վար, ետեւէս երկու երիտասարդներ եկան եւ ըսին որ մենք կ'օգնենք քեզի պայուսակներուդ, եւ պայուսակներս տարին մինչեւ միւս կողմէն ալ վերը դրին ինծի համար, շատ ուրախացայ, շնորհակալութիւն յայտնեցի իրենց, մենք գացին, իրենք ալ գացին։ Լման մինակս կայնեցայ հոն եւ ըսի որ Տէր Յիսուս, կը հաւատամ որ այդ մարդը ինծի շիտակ տեղը ղրկեց, կը հաւատամ որ կայներ եմ հոս եւ դուն կը տեսնես ինծի, այո, առտուայ 7-ը կ'ըլլար, եւ ըսի պիտի հաւատամ որ պիտի գայ Գյումրիի train-ը։ Եւ ճիշդ այդպէս 15 վայրկեան վերջը եկաւ train-ը։ Բայց այդ վայրկեաններուն է որ միտքիս մէջը Տէրը կը յիշեցնէ ինծի. «Ահա, պատուիրեր եմ քեզի, մի վախնար, մի զարհուրիր, ես քեզի հետ եմ քու բոլոր ճամբաներուդ մէջ»։ Չենք գիտեր մեր ճամբաները մեզի ուր պիտի ուղղեն։ Չենք գիտեր այսօր ինչեր կայ մեզի համար մեր դիմաց, բայց գիտենք որ Աստուծոյ խոստումները չեն փոխուիր։ Երբ որ Երեմիայի մէջ կը կարդանք 17-րդ գլուխ, 7-րդ համար, որ կ'ըսէ, որ Տէրը ինքը կ'ըսէ այս Երեմիայի մէջ, եւ 17-րդ գլուխ եւ Երեմիա, այո, 17-րդ գլուխ եւ 7-րդ համար. «Օրհնեալ ըլլայ այն մարդը, որ Տէրոջը կ'ապաւինի»։ Օրհնեալ ըլլայ այն մարդը։ Կ'ուզես օրհնուած ըլլալ այսօր, Տէրոջը ապաւինիր, Տէրոջը վրայ յենիր, Տէրոջը վազէ, Տէրոջը վստահիր։ Կ'ըսէ. «Օրհնեալ ըլլայ այն մարդը, որ Տէրոջը կ'ապաւինի ու անոր յոյսը Տէրն է»։ Անոր յոյսը Տէրն է։ Մեր յոյսը, մեր մէջ յոյսը Տէրոջը վրայ դնենք։ Ուրիշ բաներու վրայ չի դնենք։ Այո, մարդոց վրայ կը դնենք երբեմն, կը վստահինք որ պիտի ընեն ինչ որ խոստացան, բայց մարդիկ ալ մեզի յուսախաբ կ'ընեն, յուսախաբ կ'ընեն, բայց Տէրը երբեք իր խոստումները չի փոխուիր, կ'ըսէ որ ես քեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը։ Յիսուս խոստում տուաւ, ուրեմն երբ որ մենք իրեն կը պատկանինք, իրեն հետ կը քալենք, լման վստահինք իրեն, քանի որ երբ որ իրեն վստահինք, մենք օրհնեալ կ'ըլլանք։ Այն մարդը որ Տէրոջը կ'ապաւինի, օրհնեալ է։ Ան որ յոյսը Տէրոջը վրայ կը դնէ, օրհնեալ է։ So ես կ'ուզեմ այսօր օրհնուած ըլլալ Տէրոջը օրհնութիւնով։ Երբ որ կը յիշեմ ինչեր պատահեցաւ, մէկ բանն ալ որ շատ զարմանալի էր ինծի համար, ան ալ մի քանի շաբաթ առաջ, կարելի է երկու ամիս առաջ, հօրս եւ մօրս տանը մէջ, պապայիս դրամապանակներէն մէկը, որ մէջը Հայաստանի դրամ գտայ։ Երբ որ գտայ, ըսի որ, «Wow, ասիկա տէտին չէ գործածած այս դրամը», եւ Բան մըն է, որ կարելի է փոխուեր է հիմա, ըսի, չեմ գիտեր, քանի որ Լիբանանի դրամը բաւական փոխուեցաւ վերջին տարիներուն, ուրեմն արժէքն ալ փոխուեցաւ։ Բայց առի եւ Սուրբ Գիրքի գիրքերէս մէկուն մէջ դրի։ Երբ որ ճամբորդութեան պիտի ելլէի դէպի Երեւան, ըսի. «Տէր, յիշեցուր ինծի ուր դրի անիկա», եւ Տէրը յիշեցուց ինծի։ Շատ անգամ, շատ բաներ կը մոռնամ, բայց կ'երթամ Տէրոջը եւ Տէրը կը յիշեցնէ ինծի։ Գտայ եւ իմ դրամապանակիս մէջ դրի։ Երբ որ Հայաստան հասայ, այո, ուրիշ տոլար ալ փոխեցի, որպէսզի ունենամ հետս դրամ, որպէսզի իրենց դրամը, որ դրամ է անունը, 1 դրամ, 2 դրամ, 100 դրամ, ինչ որ է, դրամ կ'ըսեն, ուրեմն այդ դրամը Գումրի երբ որ հասայ, շատ այս անգամ ծանօթութիւններ ունեցայ երկու տարբեր հովիւներու հետ, մէկ հատը Գումրիի մէջ, Արա եղբայր եւ Անահիտ, տիկինը Անահիտ, այո, եւ վերջն ալ Խաչիկ եղբայր Երեւանի մէջ, որ Երեւան չէ, Արտաշատ քաղաքը, ծանօթացայ իրենց հետ, որ հօրս մասին գիտէին, հայրս լսեր էին, Արա եղբայրը հօրս հետ ծանօթութիւն ունէր, իրեն եկեղեցիի մէջ քարոզեր էր։ Ուրեմն Արա եղբօր լուր տուի, որ ես Գումրի եմ մէկ գիշեր։ Այդ գիշեր միասին ճաշի գացինք։ Արա եղբայրը, իր տիկինը, Նուշիկ քոյրը, որ ինծի շատ օրհնութիւն է Գումրիի մէջ, եւ ես։ Երբ որ ճաշին վրան էինք, Արա եղբայրը ըսաւ, որ դուն մեր հիւրն ես, Յասմիկ, ըսի, որ ոչ, ես պիտի տամ այսօր այս ճաշին դրամը, քանի որ իմ ամուսինս ինծի կը ղրկէ, որպէսզի օրհնեմ Աստուծոյ ծառաները, Աստուծոյ գործաւորները, անոնք որ ուր որ երթամ, Տէրը կ'ուզէ, որ ես օրհնութիւն ըլլամ։ Չէ, ըսաւ, բայց ես տեղէս ելայ, որպէսզի վճարեմ։ Երբ որ գացի, աղջիկը երբ որ ինծի գինը բանը տուաւ, վճարումին թուղթը տուաւ, բացի իմ դրամապանակս, ըսի, որ տէտին դրամը առաջ հանեմ, նայիմ որ փոխուեր է, եթէ ըսէ ինծի, որ օ, ատիկա հին է, չի գործածուիր հիմա, ետ պիտի դնէի։ Երբ որ հանեցի, այո, այո, ըսաւ, երկրորդն ալ հանեցի։ Երբ որ երկրորդն ալ հանեցի, ուղղակի զգացի, որ մեր ճաշը տէտին կողմէն եղաւ, որ 20 տարի առաջ ինքը Հայաստան գացեր էր, գրեթէ 20 տարի չէ, կարելի է 22 տարի առաջ։ Ուրեմն, երբ որ եկայ ետ սեղան, Արա եղբայրը ըսաւ, որ ինչո՞ւ վճարեցիր, Յասմիկ, ես մեր կողմէն պիտի վճարէինք, ըսի. «Արա եղբայր, ոչ դուն վճարեցիր, ոչ ես վճարեցի։ Գիտցի ով վճարեց մեր ճաշին դրամը, տէտին»։ Եւ իրեն մասին շատ խօսեր էինք ճաշին վրան, անչափ զարմանալի վայրկեան մըն էր անիկա, որ, wow, Տէրը երկուքս, բոլորիս չորսս ալ օրհնեց, տէտին դրամով, որ մէկ կողմ դրեր էր եւ ես գտեր էի եւ 20 քանի տարի վերջը գործածեցի այդ դրամը։ Զարմանալի օրհնութիւն մը Տէրը տուաւ։ Եւ այդ օրհնութիւններով, երբ որ Հայաստանը ձգեցի, ուղղակի ուրախութիւնով գացի եւ բոլոր ժողովներուն մէջ այդ տիկիններուն սէրը, այդ ուրախութիւնը, այդ Տէրը պաշտելը միասին եւ Տէրոջը խօսքը որ տուի, շատ ուրախութիւնով գացի, այո, շատ ուրախութիւնով ալ տուն եկայ, որպէսզի միշտ տուն կու գամ եւ հանգիստ կ'ընեմ։ Երբ որ կը յիշեմ Տէրոջ ըրածները, կ'ըսեմ, որ Տէր Յիսուս, այո, քու խօսքդ չի փոխուիր։ Դուն ըսեր ես, օրհնեալ է այն անձը, որ Տէրոջը կը վստահի, Տէրոջը կ'ապաւինի, եւ կ'ըսէ, քու բոլոր ճամբաներուդ մէջ Տէրոջը ապաւինիր, քու խորհուրդներուդ մի վստահիր։ Մեր խորհուրդները մեզի նոյնիսկ սուտ կը խօսին երբեմն։ Բաներ կ'ըսեն, որ շիտակ չէ, Տէրոջը խօսքին մէջ չէ գրուած։ Մենք Տէրոջը խօսքով քալենք, Տէրոջը վստահինք, բանի մը համար հոգ չընենք, բայց ամէն բանի մէջ աղօթքով, աղաչանքով, շնորհակալութիւնով Տէրոջը բերենք մեր նիւթերը, եւ Տէրը անոնք ամէնը գիտէ, այո, բայց կ'ուզէ լսել մեզմէ, եւ մէկ-մէկ մեզի պատասխանելով այդ նիւթերը իր կամքին համաձայն մեր մէջ ուրախութիւն կը բերէ, որ մենք իրեն կը պատկանինք, ինքը մեզի հոգ կը տանի։ Եւ ինքն է, որ ըսաւ. «Քեզի կ'ըսեմ, մի վախնար, մի վհատիր, քու Տէր Աստուածդ քեզի հետ է քու ամէն ճամբաներուդ մէջ»։ Այո, Գումրիի թրէյնը եկաւ, այո, մէջը մտայ, այո, շատ յոգնած էի, մէջը աշխատող տիկինը եկաւ քովս նստաւ, հայ տիկին մը, սկսանք խօսիլ, ինծի ըսաւ, որ քեզի սուրճ պիտի շինեմ։ Ըսի. «Սուրճ կա՞ այս թրէյնին մէջ»։ Ըսաւ, որ մենք գործաւորներով սենեակ մը ունինք, Գնաց ինծի սուրճ ալ բերաւ, եւ վերջն ալ, երբ որ քունս կու գար կոր, ըսաւ. «Գոցէ աչքերդ, ես հոս նստեր եմ»։ So, աչքերս ալ գոցեցի, մի քանի վայրկեան քնացայ։ Անչափ օրհնութիւններ, որ Տէրը ուղղակի ամէն տեղ ինծի հոգ տարաւ, փառք կու տամ Տէրոջը։ Այսօր վստահիր Տէրոջը եւ գիտցիր, որ երբ որ Տէրոջը կը վստահիս, երբ որ իրեն վրայ կը յուսաս, օրհնեալ ես դուն, պիտի օրհնէ քեզ Տէրը, Տէրը օրհնէ քեզ այսօր։